Dyma Wrecsam, tre fwyaf Gogledd Cymru, gafodd ei dynodi'n dinas yn 2022. Enw sy'n dod o hen Saesneg ydi Wrecsam, ac mi fydda'r tir yma wedi bod yn meddiant Lloegr am gyfnod o tua'r 8fed ganrif pan gododd offa i glawdd, hyd nes i Gymru a ennill y tir yn yr 11fed ganrif ar 10. Mae'r enw Wrecsam yn gyfuniad o enw person, wrytel, a'r elfen ham, sy'n golygu dôl neu gau wrth ymyl afon. Yr un ham sydd yn Bersham neu Bers i lawr y lôn ac yn Evesham a West Ham yn Lloegr hefyd. Ac mi gafodd tre Wrecsam i sefydlu ar drywydd dwy afon, Gwenfro a Chlywedog. Wrth i Gymru gipio'r rhan yma nôl o afal Lloegr, mae'n gwneud synnwyr hefyd fod yr enw Saesneg wedi cael ei gymreigio mor bell yn ôl a chanol y 3fed ganrif ar 10. Mae yna ffordd Gymraeg a ffordd Saesneg o sgwennu enw Wrecsam hyd heddiw, a hynny ynddo'i hun yn dangos ôl cyfnod cysryblus o bennu'r ffin rhwng Cymru a Lloegr ganrifoedd yn ôl.